Bebon lok first view Jodhpurottun. Ei route-tan adi song ami. Iyen olode paint gocchon. Thik age, te etteno dole guri dege. So view, so view. Jodhpur. Mujunge hi age, aro ekkana mui bere sangoi. Indi ekkan sango age, te indi city view indiyo age. Te mui ittun para bej jei nw parim ai. Iyan olode ikko mondir age, Bhogobano naan hobor nw pangor, hintu gate-ot do Shib Shib gurinei lega age. Te Jodhpurot je famous te jibe nahi fort age mane, Kila, Chakma dadi hi hon. Se iye Mehrangarh Fort, se Mehrangarh Fort-o toledi iyan. Dangor dangor sil dega jai, te indi do bod gaj, ei ibe bod gaj. Buyer bar ikkunu, te mui indi icchonge aro ikkunu jemmoi, gaj jere jarai. Te iye ebere dot light julibatte hintu ekkana ta jiyan done dakkon siyani puro magorogo jal sikke gurinei toyon. Te mui ikkunu jemmoi, te idduri bebon lok ei trip-po. Te iyo bod gaj, thik age, buyer bar hintu peaceful age, thanda. Iyot ikko light age. Te somoi pele honodin bere pariba ei. Redot aro gom lage parapang light views. Ene do city view, Mehrangarh Fort-ot ugurettuno dole gurinei dege. Mui sidu jem icche, ekka somoi age mor. Gai gai icchong sonotte jem. Bere mui iye so indi aro view, city view. Undi ikko mona, hi hoide mondir age. Sindi do no jem parapang mane mui. Lo jani first time iccho de ekkena dui gurine subscribe goccho, video un ekkena like, comment, share guri diba, jiddur paro. Balukko video agon, je je video un tumi gom po. Te mui ekkena balok din olo mui somoy no pangotte review tiview dibar. Indi transfer oye mor, se transferot ja ulugot mane ekdom somoy nei. Anyway, iyot ekkena jerang, ekka bol hucche gom lager. Thik age, ei ye city view. Ubon je painting gocchon milebore so, ei milebore, tar poredi ibe moyur. Aro se guri painting gocchon, iyen sango ano mane, se sango de se jade de. Ebare dole painting gocchon, puro dol hobar nei. Te belok area-an olode siyan, jiyot nahi last auto ecche. Ubot dege mane, se port-to ittun dege. Bekkani indi residential complex guri lungide mui. Te auto podo hissu nei, ubot ekkan auto age. Jatri auto no pang, mui indi adi ja puribo de ekkunu. Thik age. Ei view-an bahut gom lager indi. Hintu auto podo nei. Indiyo goli. Belok ikkunu ekkan autot bucchong, te jangor uli ekko restaurant-ot bhat ha, te pet purong purong gorer bari ikkunu. Ei restaurant-o nang olode Biryani by Kilo, je tara menu card-tan olode ekdom school college-o, school-o guro seledo sanye, thik age. Te pani donni di olode iyot ei bodolot, tara ibe, tara ibe golosso. Environment tara ikke, te jidu jidung sot mui first first ejonge. Biryani order gocchong, Hyderabadi dom biryani. Gelle barot iyot amar colleague-or birthday party elode. Ei sonotte sot piyong, ei ecchonge aro ecche gai gai. Mui order dong biryani, chicken tikka, chicken kebab. Biryani an puro hei nw parim, senotte mui ekkana guri loi loi bagiyan packing guri abaji dong nejem siyan gorot. Te belok aro ling ling mui railway station-ot pijedi Tibetan market hule ecchong. Te indi so washroom aro cloak room haide. The waiting hall, sleeper aro general class-otte. AC-tte hudu age hobor nw pang.